lagi dengan Kalista dan Keiza. Oke, hari ini kita mau video koleksi squishy. Get started. Squishy pertama, kita punya ini. Yang tahu apa tuh namanya squishy-nya ini? Komen di bawah. Aku nggak tahu. Aku namain Bright. Roti. Ini ya guys. Ini tuh kalau aku bilang sih nggak slow, cuman aku suka karena ini tuh bagus. Iya bagus. Oke, kita lanjut ke squishy kedua. Yang kedua aku punya Crown. Nggak tahu deh. Itu aku namain sendiri. Yang tahu komen di bawah. Ini tuh kita belinya di Aurelia Slimeri. Itu iya, di sangat slow. Oke, lanjut ke squishy ketiga. Squishy ketiga aku punya ini. Ini tuh namanya butter cheese bread. ya, ini namanya butter cheese bread. Ini tuh kita tuh belinya di Matos waktu ada bazar. Dan ini kayak gini ya guys. Itu slow banget. Dan yang keempat aku punya pineapple, mini pineapple. Maaf kalau agak silang. Lanjut squishy kelima. Squishy kelima aku punya ini. Ini tuh anaknya ini ya guys. Anaknya. Ini ibunya. Ibunya. Ini anaknya. Dan namanya Ini juga udah sama. matang. Kalau yang ini sudah matang. Kalau ini masih belum. Masih kuning. Ini belinya waktu di Jantim Park 1. Iya, di Batu. Iya di Batu. Waktu kita outbound kita beli ini. Dan anaknya ini kita beli di Mana ya? kita beli di Mok Bazar Pink Slimer. Mok yang di tempatnya Bazar Slime. Iya. Ini ibunya, ini anaknya. Oke, lanjut lagi. Squishy keenam aku punya ini. Aku nggak tahu namanya apa ya. I belum deh. I belum gigi. I belum gigi. I belum tit. Yang tahu komen di bawah, oke? Ini tuh belinya di mana? Ini belinya itu di Matos. Ya, di Sama kayak yang tadi. bazar. Oh, iya. Oke, lanjut ke squishy ke-7. Squishy ke-7 aku punya ini. Strawberry Circuit. Kasih namanya Strawberry Circuit. Itu namanya. Dan ini tuh slow. Maaf, jangan dilihat kan. Ini aku belinya di Mok. Aku kemarin itu habis ke Mok ya guys. Terus lihat ada kan jual squishy. Yang sini aku beli. Baunya enak banget. Sampai sini udah keharum dan nempel di tangan. Ya aku masuk begini. Oke, lanjut ke squishy ke-8. Ini yang terakhir ya squishy-nya. Aku punya Pops OWL Slow. Ini beli di VA Squishy Land. Itu di Matos ya. Banyak yang aku beli di Matos karena di Matos bagus-bagus. Di Mok juga bagus sih. Ini squishy terakhir. Aku cuman koleksi itu aja. Aku Dan belum- itu ini ya. Jadi kita tuh cuman segitu aja ya guys. Dan dadah, terima kasih. Oke, karena kalian sudah lihat video kita dan terima kasih ya guys. Dan aku akan menunjukkan semua squishy yang tadi kita anuin. Ini squishy-nya.
Hujan squishy. Okay guys, thanks for watching. Dan jangan Dah. lupa Jangan like, comment, and subscribe. dan jangan lupa share ke teman-teman kalian. Dah.